Женя пайлы туэ 80 арес тырмоз. Солэн мылкыдэзлы вожъяськод, дораз пукыны уг чида, вань удмурт ужрадъёсы, спектакльёсы, концертъёсы ветлэ, арлы быдэ удмурт диктант но гожъя. Таиз мыным такое кадь потэ тӥни запятой вот. Гожтэм диктантъёссэ али но ӝикыт уте. Евгения Ковырзина Быдӟым ож кутскон аре вордӥськиз. Война бере секыт аръёсы школаын дышетсконзэ ӧз палэнты. Али но улэмъя дышетскисько, вера со. Удмурт диктантаз но арысь аре янгышъёсыз ӧжыт но ӧжыт луо. Туэ диктантсэ 75 баллы гожтӥз. Дышетскеме подсоветский луэ, мар, соин. Умой дышетскисько вал, ударницаен дышетски мон куиньтэк. Но мынам туэ одӥг но мынам ӧвӧл янгышез кылъёсам. Чисто запятойёс борды лишней пуктӥськем. Мултэссэ пуктӥськем, видимо. Туэ Бадӟым удмурт диктант акцие 1500-лэсь трос адями пыриськиз. Ӝыныез онлайн амалэн гожтӥзы, мукетъёсыз нимысьтыз радъям площадкаосын. Котькуд сямен акцие пыриськисьёслэн географизы паськыт. Шаерамы сяна, бускель улосъёсысь гожтэтъёс вуизы, озьы ик Москва, Санкт-Петербург каръёсысь, Дагестанысь, Ханты-Мансийск улосысь но кунгож сьӧрысь. Исьпыр Толя тани татын кин ке но З букваен гожтэ, Исьпыр со Спиридон бордысь пӧрмемын бере. Янгышъёс но азьло аръёсы сямен ик уногес пус пуктонын, верало диктантэз эскерисьёс. Диалектэн герӟаськем янгышъёс всё равно арысь аре пумисько, лыдӟе кадь диктор литературной кылын, а гожто ас диалектъёсынызы, шуом, тани татын но текстын пумиськиз, толез но пасяське, а гожто толез но пасьяське. Владимир Котковлэн гожтэм текст секыт ӧй вал, пусъё радъясьёс но, гожъясьёс но. Кылем арын диктант онлайн амалэн гинэ радъяськиз, 100 балл куинь мурт гинэ люказ. Туэ лыдпус шумпоттытэ. Сыӵе адямиос оглом луизы 50 кузя. 13 мурт гожтӥз радио но телевидение пыр онлайн амалэн. Сыӵеос 13 адями луизы, 100 балл басьтэмъёс, но площадкаосын сыӵе муртъёс 37 кузя. Соос пӧлын дышетӥсьёс, журналистъёс, филологъёс, дышетскисьёс но вань. Нош 99 баллы 60 мурт гожтӥз. Таӵе лыдпусъёсты шараязы «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Мылкыд карисьёс баллъёссэс тодыны быгато «Бут» акцилэн сайтаз пырыса. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». Кылбур гожтыны но мукет ужпум диктантлы шуыса текст гожтыны.